Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чи хакли ҫынсен пурнӑҫӗ. Республикӑра професси чирӗсемпе аптракан, ӗҫре аманакансен шучӗ чакнӑ. Ҫурт ишӗлет. Тӗп хулара общежити пулнӑ ҫуртра ҫынсем мӗншӗн хӑтлӑх кӗртесшӗн мар? Юрӑ чун уҫҫи. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ҫиччӗмӗш ача сачӗ пултарулӑх проекчӗ хатӗрлет. Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ӗҫлекенсен сывлӑхӗпе пурнӑҫне упрас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Професси чирӗсемпе аптранӑ, ӗҫре аманнӑ тӗслӗхсен шутне чакарасси пирки пычӗ калаҫу. Тӑватӑ хутлӑ ҫурт, кунта ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ. Кӳршӗре вырнаҫнӑ ҫуртра та лару-тӑру ҫавӑн пекех. Ҫурт-йӗр хӑпартнӑ чухне хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнипе час-часах инкек пулать те. Иртнӗ ҫул 81 ҫын ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ. Республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче те шар курнисем чылай. Пурӗ 190 ҫын аманнӑ. 14 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ытларах чухне ку эрех-сӑра ӗҫнипе ҫыхӑннӑ. Айӑплисене административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Производствӑра аманакансен шучӗ 2015-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 24%, вилекенсен шучӗ 36% чакнӑ. Професси чирӗсемпе аптракансен йышӗ те сахалланнине палӑртрӗҫ ларура. Анчах та ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли федераци программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви икӗ грант ҫӗнсе илнӗ. 3 миллион тенкӗ Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжне уйӑрӗҫ, пӗлӳ ҫуртӗнче сусӑр ачасем валли хӑтлӑ майсем туса парӗҫ. Тепӗр грант виҫи 7 миллион тенкӗ. Укҫа-тенкӗпе тӗп хулари апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗрентӳ тытӑмне аталантарас тӗллевлӗ. Атӑлҫи федераци университечӗ Чӑвашри аслӑ шкулсемпе ӗҫлеме хатӗр. Ҫак шухӑша хут ҫине ҫирӗплетме паян Хусанти пӗлӳ ҫӑлкуҫӗн ӗҫченӗсем Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Кӳршӗлле вырнаҫнӑ Тутарстанпа Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗсем унччен те ал ылмаш ӗҫленӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсем Хусанта, тутар ачисем Шупашкарта пӗлӳ пухни никама та тӗлӗнтермест. Паянхи тӗлпулура ҫак ырӑ йӑлана пӑрахӑҫлама юраманнине тепӗр хут асӑнчӗҫ. Педагогикӑпа медицинӑна аталантарма пӗрле ҫӑмӑлрах пулӗ терӗҫ хӑнасем. Вӗсем пирӗнпе патшалӑх гранчӗсемпе туяннӑ хаклӑ оборудованипе те пайланма хатӗр. Ӳркенмесӗр килӗштерсе ӗҫлесен ҫӗршыва кирлӗ наукӑри ҫӗнӗлӗхсем хӑйсене нумай кӗттермӗҫех, палӑртрӗ Михаил Игнатьев килӗшӗве ал пуснӑ май. Шупашкарти Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт унччен общежити пулнӑ. Кайран вара ӑна нумай хутлӑ ҫуртсен шутне кӗртнӗ. Халӗ вара ҫуртра пурӑнакансемпе ӑна пӑхса тӑракан организацисен тӗрлӗ кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кунта 400 ҫынна яхӑн кун кунлать. 59 ҫул каялла хӑпартнӑ ҫурта. 10 ҫул каялла общежити ҫынсен харпӑрлӑхне куҫнӑ. Ҫурт планӗпе ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем путвалта, анчах вӗсене юсама никам та хапӑл мар. Душ вырӑнне пит-куҫ ҫумалли пӳлӗме усӑ кураҫҫӗ. Кунта, паллах, шыв юхса каймалли тытӑм ҫук. Урайӗнчи шыв хутран хута хӳмесем тӑрӑх юхать. Нӳрӗкпе кӑмӑска ҫурта пӗчӗккӗн ишсе пырать. Техника тӗрӗслевӗ ирттернӗ хыҫҫӑн управляющи компани шыва чарса лартма сӗннӗ. Ҫӑвӑнмалли ҫук, конечно, давно уже ҫуккӑ. 12 ҫул, наверное, уже ҫуккӑ душевой питӗрнӗ хыҫҫӑн. Баньӑна ҫӳрекелетпӗр. Ну, кунта та ҫӑвӑнатпӑр ӗнтӗ. Каҫпа ӗҫрен килсессӗн ӑҫтан ҫӑвӑнас кунта. Пӗчӗк ремонтсене тӑватпӑр та-ха. А так пӗскӗсе туман. Туалет пӳлӗмӗсенче те ҫавӑн пек ӳкерчӗк. Уйрӑмах тавҫӑруллисем акӑ уйрӑм вырӑн хатӗрлесе ҫӑрапа питӗрсе лартнӑ. Паллах, ӑна тума никамран та ирӗк ыйтман. Тӗплӗ юсав программипе кунта ҫутӑпа газ тытӑмне улӑштарнӑ. Кашни хӑйне хуҫа евӗр. Кам мӗн тӑвас тет, ҫавна тӑвать. Кӑста кирлӗ унта, кирлӗ-кирлӗ мар. Стиральный машинӑсем лартаҫ. Унта ӗнтӗ сыпӑнаҫ ҫак пӑрӑхсем ҫине шыв. Шывсем пӑрӑхӗсене хураҫ кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте. Унта вот сушильнӑйсенче, унта ӗнтӗ япала типӗтмелле, умывальнӑйсенче урайне шыв тӑкма юрамасть. Коммуналлӑ пурлӑхпа усӑ курнӑшӑн ҫынсен пӗр миллион тенкӗ таран парӑм тӳлемелле. Юсав тӑвасси пирки ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани пӗрре мар сӑмах ҫӗкленӗ. Анчах пухусене виҫӗ-тӑватӑ ҫынран ытла килмест. Предлагать туса гидроизоляции, предлагать туса душевые, предлагать туса основные вот я пӗчӗкрех ӗҫсем. Кровля пӑртак ремонт тумалла. Проектно-технические решенисем стоит каллех укҫа. Вӗсене тумашкӑн пирӗн тӳлемелле, укҫине шыраса тупмалла. Юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑн малтан ҫынсен килӗшӗвӗ пулмалла. Пӗр чӗлхе тупас тесе кил пирки пӑшӑрханакансем черетлӗ пуху ирттерес теҫҫӗ. Анчах вӗҫне-хӗрне тухаҫҫӗ-ши? Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ҫӗнӗ Шупашкарта темиҫе урамра 3 кун ҫӳп-ҫап илсе тухман. Ҫурт таврашӗнчи контейнерсем каяшсемпе тулнӑ. Ҫынсем килти ҫӳп-ҫаппа вӗсемпе юнашар пӑрахса хӑварма тивет. Яваплӑ ҫынсем ҫакнашкал лару-тӑрӑва хулари коммуналлӑ хуҫалӑхри парӑмсемпе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн хӑтлӑхпа тирпейлен тата экологи пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Ширшов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫивӗч ыйтӑва паян татса панӑ. Кӗҫнерникунтан пуҫласа ҫӳп-ҫап турттарасси йӗркене кӗретех. Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсен паттӑрлӑх пӗрлешӗвӗ сусӑрсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Иртнӗ ҫул куҫса ҫӳрейменнисене 3 кӳме панӑ. Кӑҫал та ҫак ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Паян черетлӗ парне те хӑйӗн хуҫине тупрӗ. Константин Антонов вӑрҫӑ ветеранӗ, 5 ҫул Чечен Республикинче хӗсметре тӑнӑ. 2012 ҫулта ҫирӗп те патвар арҫыннӑн сывлӑхӗ хавшама пуҫлать. Халӗ Антоновсен ҫемйи Куславкка районӗнче пурӑнать. Ҫак ҫӗнӗ те хӑватлӑ кӳмене тахҫанах кӗтнӗ. 5 хӑвӑртлӑхлӑ пысӑк кустӑрмаллӑ техникӑна Германире туса кӑларнӑ. Раҫҫейре ун пеккисем пурӗ те 10 кӑна, пӗри Чӑваш Ене ҫитнӗ. Ун пек чаплӑ коляска пӗрремӗш пулчӗ. Ахаль икӗ алӑпа ҫарттармалли коляскӑсем нумай панӑ. Тата мӗн вырӑнпах выртаканнисем валли памперссем нумай панӑ. Тата мӗн телефонсем, ноутбуксем парнеленӗ. Тӗрлӗ вӑрҫӑра пулнӑ ачасене ҫемик пӗчӗк пулӑшусем парса пулӑшсах пырать пирӗн организаци. Владимир Сурков пӗлтӗр Паттӑрлӑх пӗрлешӳрен ҫӗнӗ куҫса ҫӳремелли хатӗре тивӗҫнӗ. 25 ҫул кӳме ҫинче анман ҫын тӗрлӗ мероприятисене тухса ҫӳрет, ҫынсемпе калаҫса шухӑш-кӑмӑлне уҫса парать. Коляска вӑл пире кирлӗ япала. Вӑл тӗрӗссипе пӗрре кӑна кирлӗ мар инвалида. Килте ҫӳреме те кирлӗ, машина ҫине лармалли кирлӗ, е урамра ҫӳремелли кирлӗ. Кӑштах пысӑкрах скоростьли те тепӗр чухне кирлӗ. Пандуссене илес пулсан, пандуссем тӑваҫҫӗ, пандусӗсем темле вӗсем 4-5 ҫӗрте чӑннипех те юрӑхлӑ пандуссем пулмаллах. Сӑмахран, наци библиотекине килнӗ ҫӗрте вӑл чӑннипех те лайӑх вӗсем. А ун пеккисем сахал. Владимир Сурков асӑннӑ ҫитменлӗхсене чӑнах та час-часах курма пулать. Хӑтлӑ тавралӑх программа пулӑшнипе вӗсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кивӗ пандуссене юсаҫҫӗ, обществӑлла вырӑнсене ҫӑмӑллӑн кӗмелли майсем тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян. Саккуна пӑхӑнманнисене те саккун хӳтӗлет. Йӗркене пӑсакансемпе хурахла ӗҫ тӑвакансене вӑхӑтлӑ тытакан изоляторсенче тӗрӗслев ирттернӗ. Шалти ӗҫсен министерствин общество канашӗн пайташӗсем кунта ларакансен шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Тӗплӗнрех Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби пӗлтерет. Тӗрӗслеве тухнисем Комсомольски районне ҫитрӗҫ. Вӗсене тытса хупнӑ ҫынсен кун йӗрки тата апат миҫе хутчен ҫитерни интереслентерчӗ. Хупӑ пӳлӗме лекнисем кунта хӑйсене лайӑх туяҫҫӗ. Лару-тӑрупа пӗтӗмӗшле илсен кӑмӑллӑ, ӳпкевсем ҫук. Кулленхи пурнӑҫри япаласем ҫумра пулмасан та кашни пӳлӗмре шыв тата ҫӑвӑнса тирпейленмелли кӗтессем пур. Хӑтлӑхпа тасалӑха вара кашниех хӑй тытса тӑрать. Чӗлӗм туртакансем, чирлисем, хӗрарӑмсемпе ҫул ҫитмен ачасем валли ятарлӑ пӳлӗмсем хатӗрленӗ. Уҫӑлса ҫӳремелли вӑхӑт тата апатлану йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. В настоящий момент в изоляторе временно... Паян ҫынсене вӑхӑтлӑ тытса тӑракан изоляторта 5 ҫын. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ ӳсӗрле автомашинӑна руль умне ларнипе административлӑ явап тыттарнӑ. Ыттисем следстви ӗҫӗсем вӗҫленнине кӗтеҫҫӗ. Малалла тӗрӗслеве тухнисем Патӑрьел районӗнчи изолятора ҫул тытрӗҫ. Кунта та лару-тӑру тивӗҫтерет. Пурне те ҫывӑрмалли кӗтес, утиялпа минтер панӑ, апат ҫитермелли савӑт-сапа та пур. Сӑнавҫӑсем документсене еплерех ҫырса пынине уйрӑммӑн тӗрӗслерӗҫ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру саккунпа килӗшӳллӗ тесе пӗлтерчӗҫ ҫула тухнисем. Хупӑ пӳлӗмри пурнӑҫ йӗрки епле пулсан та, паллах, кунта никамӑн та лекме тӑрӑшмалла мар. Вырӑс географи пӗрлешӗвӗн пуҫарулӑхӗпе «Манӑн ҫӗр чӑмӑрӗ» телеканал тата «Маяк» радиостанци Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи чи лайӑх Раҫҫей гичӗ ятлӑ конкурс ирттерет. Ку ӑмӑртӑва 5 ентеш хутшӑнать. Татьяна Давыдова географие питӗ кӑмӑллать. 10 ҫул ытла Чӑваш наци музейӗн ҫутҫанталӑк уйрӑмӗнче вӑй хурать. Экскурсисене вӑл чун парсах ирттерет. Татьяна шухӑшӗпе экскурсоводсем пултарулӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ, хӑйсен пӗлӗвне пӗрмай аталантараҫҫӗ. Раҫҫей чи лайӑх гичӗ конкурс вара пултарулӑх шайне тӗрӗслеме пулӑшать. Ӑмӑртӑва хутшӑнма 2 минут тӑсӑлакан видеоэкскурси калӑпласа ятарлӑ сайта ямалла пулнӑ. Унта кирек кам та хутшӑнма пултарнӑ. Профессиллӗ гидсем те, хӑй пурӑнакан тӑрӑха юратакан хастарсем те. Ҫӗршывӗпе илсен пурӗ 600 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен шутӗнче Татьяна та. Кашни конкурс ҫынна мӗнле пулсан парать. Ҫавӑнпа та эпӗ конкурсра йышӑнма шут тытрӑм. Конкурса ярса панӑ ӗҫре Татьяна ҫутҫанталӑкӑн тӗлӗнмелле пулӑмӗсем пирки каласа кӑтартнӑ. Чи лайӑх гид пӑнчӑ сайтра ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӗҫӗсемпе паллашса сасӑлама пулать. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Манӑн 100 чӑмӑрӗ» телеканалӑн тата «Маяк» радиостанцин кӑларӑмӗсене хутшӑнӗҫ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Юлия Важенина, Александр Петров. Чи лайӑх парне – юрӑ. Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне 7-мӗш ача пахчинче хӑйне евӗр проект пурнӑҫланать. Ятарлӑ диск ҫине чи лайӑх юрӑсен пуххине кӑларӗҫ. Камсен сассисем янӑрӗҫ унта, мӗнле юрӑсем вырӑн тупӗҫ, кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Шупашкарти 7-мӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студине чӑн-чӑн асамлӑх тӗнчипе танлаштарма пулать. Кунта ачасене аталантарма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Сасӑ ҫыракан пӳлӗм, музыка инструменчӗсем, ҫавӑн пекех чӑн-чӑн сасӑ режиссерӗ. Сад пахчийӗ анлӑ Атӑл, асамра таврать. Владислав Григорьев пытармасть, ачасемпе ӗҫлесси ҫӑмӑл ӗҫ мар, анчах та питӗ кӑсӑклӑ тет. Музыка студине ача пахчинче кӑҫал ҫуркунне уҫнӑ. Унтанпа пӗр кун та пушӑ лармасть вӑл. Пултаруллӑ ачасем вара кунта хулари мӗнпур ача садӗнчен килсе тӑраҫҫӗ. Ку уҫӑ сасӑллӑ шӑпӑрлансем 130-мӗш ача садӗнчен ҫитнӗ. Вӗсем те ыттисемпе танах Шупашкар ҫуралнӑ кунӗ тӗлне юрӑ ҫыртарма шутланӑ. Юратнӑ хула ҫинчен пурте пӗрле юрлатпӑр проекта Шупашкар хула администрацийӗ пулӑшнипе нумаях пулмасть пуҫарса янӑ. Халӗ эпир хула кунӗ ячӗпе юрӑсен пуххисем пуҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та халӗ кунта кашни тӗрлӗ садсенчен ачасем килеҫҫӗ, записываться тӑвӑнаҫҫӗ. Вара чи лайӑх юрӑсене суйласа эпир альбом кӑларасшӑн, диск. Ах, танташ, тус-танташ, мӗнле лайӑх эс пурри. Ах, юлташ, тус юлташ, эс чи маттурри. Илемпи Кузьмина утма вӗренсенех чӗвӗлтетсе юрӑсем шӑрантарма тытӑннӑ. Паян унсӑр ача садӗнче пӗр уяв та иртмест. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне яланах пулӑшса пырать. Пирӗн Илемпе ҫӳрекен садиксем сахалрах пулӗ пурнӑҫра. Ҫакӑн пекки студипе, мӗнле пӗтӗм аппаратурӑпа хатӗр, инструментсем те пур, вӗсене кӑтартса, вӗрентсе пырни пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Вот хамӑр та паян кӗрсе куртӑмӑр студине, хамӑр та юрласа куртӑмӑр. Мӑшӑрпа иксӗмӗр те ачапа пӗрле ҫӗн пек ҫӗнӗ юрӑ ҫыртарса куртӑмӑр. Мӗнле аван. Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ ҫитиччен вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ҫавӑнпа та юрӑ-кӗвӗ пуххине лекес тесен васкӑр. 7-мӗш ача садӗнче вырнаҫнӑ музыка студийӗн алӑкӗсем тӗп хулари кашни ача садне ҫӳрекеншӗн яланах уҫӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арен Агавелян. Шупашкар хули пысӑк шайри черетлӗ ӑмӑрту ирттерме хатӗрленет. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе хӗрарӑмсен тӗнче кубокӗ пулать. Раҫҫей, Япони, США, Монголи, Швеци, Украина, Азербайджан ҫӗршывӗнчен спортсменсем Чӑваш Ене килме хатӗррине пӗлтернӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакан пикесене тимлеме 40 тӳре килсе ҫитмелле. Спортсменсемпе танах вӗсем валли хӑна ҫурчӗсем хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Ен кунашкал ӑмӑртусене ирттерме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Пирӗн ҫӗр ҫинче ҫулленех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн спортсменсем ирӗклӗн кӗрешме вун-вун ҫӗршывран килеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах чӑваш спортсменӗсем те Раҫҫей тулашӗнчи ӑмӑртусенче мала тухаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Раҫҫейри ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн ертӳҫи Михаил Мамиашвили тӗнче кубокне йышӑнма шӑпах Шупашкара сӗннӗ. 2001 ҫултанпа пыракан ӑмӑртӑва ку таранччен Япони 5 хут, Франци 3 хут тата Питӗрпе Красноярск хулисем ирттерсе курнӑ. Ташкентран Мускава. Муслим Магомаев юрӑҫ пултарулӑхне сарас тӗллевпе ҫула тухнӑ Узбекистан ҫынни Хурсан Шеров Шупашкара ҫитнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Я смогу держать в ладонях солнце. Я пройду сквозь годы времена. Муслим. Магомаев шӑрантаракан юрӑсенчен ку манӑн чи юратни тет Хурсан Шеров. Вӑл СССР халӑх артисчӗ Муслим Магомаев ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа ҫула тухнӑ. Ку спортсменӑн пӗрремӗш ҫул ҫӳревӗ мар. 2015 тата 2016 ҫулсенче те вӑл ҫула тухнӑ пулнӑ, анчах та Чӑваш Ене ҫитмен. Паллӑ юрӑҫ Муслим Магомаев ҫуралса ӳснӗ Баку хулинче те ун юррисене шӑрантарнӑ. Кумирӗн пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлме тӑрӑшнӑ. Узбекистанран ҫула тухнӑскер 4000 ытла километр парӑнтарнӑ. Анчах та хӑйне велосипедпа ҫул ҫӳреве тухакан тесе каласан кӳренет. Я считаюсь, являюсь Эпӗ Узбекистан Республикинчи «Регистан» ансамбльте юрлатӑп. Кашни хӑйӗн пурнӑҫӗнче тӗллев лартать те ӑна чӑн тума тӑрӑшать. Пӗри спортшӑн, тепри таса ҫутҫанталӑкшӑн тӑрӑшать пулсан, эпӗ пултарулӑх ҫынни. Ҫынсем мана курсан палласа илеҫҫӗ. Пӗччен ҫула тухнӑскере кашни регионта узбек культура центрӗн ӗҫченӗсем, спортсменсем тата юрӑҫа кӑмӑллакан ҫынсем хапӑл туса кӗтсе илеҫҫӗ. Хурсант вара велосипедне хурать те хура костюм тӑхӑнса сцена ҫине юрӑ шӑрантарма васкать. Шупашкара курса кӑмӑлланӑ хыҫҫӑн Хурсан Шеров малалла Чулхулана ҫул тытрӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.